Donc Paul m'a demandé aujourd'hui de témoigner ce que représentent les Lumières pour moi. Je vais donc vous parler de mon histoire personnelle. Je suis retraité de l'industrie pharmaceutique, je suis marié avec une épouse japonaise et je vis au Japon depuis 28 ans. 始める前にフィリックスさんに感謝の意を表したいと思います。この翻訳を本当に助けてくれましたので、それで、通訳に入ります。ポールさんが私に啓蒙思想が個人的に何を象徴するか証言してみたらどうと頼んでくれました。このために私の生涯を語るのがふさわしいと思いました。私は製薬産業から定年しましたが、28年前から日本人の、妻の家内と一緒に日本に生活しています。Donc je suis né en 1948, Showa Nijusannen, et j'ai fait mes études, donc le collège et le lycée, dans les années 1960. C'était en France le début de la Ve République, et la France était dirigée à ce moment-là par le général de Gaulle. Et c'est une époque où la France connaissait une forte croissance économique. Il n'y avait pas de chômage, il y avait une immigration contrôlée. Et de Gaulle, au début des années 60, a décidé de donner leur indépendance aux colonies françaises, dont l'Algérie. C'est justement le drame de l'Algérie qui l'a amené au pouvoir, et de moderniser la France en se tournant vers l'Europe dans un partenariat avec l'Allemagne. Et c'est une époque où la culture française rayonnait, en particulier par le cinéma et la littérature, et les Japonais de mon âge connaissent bien les films français, les acteurs français de cette époque. Ça a bien changé malheureusement. 私は1948年に生まれました。つまり昭和23年ですね。このように中学校、高校を1960年代の時に卒業しました。その時代だとフランス大語共和制の初期でした。またフランスはその時ドゴール大統領、ドゴール将軍に指導されました。当時フランスは強い高度経済成長の時代でしたけれども、失業もなくて、そして海外からの移民もほとんどなくてコントロールされていましたが、ドゴールはそのまさにアルジェリアというアルジェリアの戦争の時にそれを解決するために一応大統領になりましたが、そして第五共和制を作りましたが、ドゴールはフランスの持ってた植民地を独立させることを決意して、そして彼はドイツと連携を結ぶことでヨーロッパを中心にフランスの政策をフランスを近代化させると選択しました。またその時期、私はその少年時代だと世界中にはフランスの文化はまだ輝いていた時代でした。特にもちろん映画や文学は有名でしたが、私と同じ世代の日本人だとかなりフランスの映画などは知ってます。今は変わったんですけど。Jean Gabin, Alain Delon, Catherine Deneuve, etc. Donc, alors, l'enseignement était et est toujours sous la domination des Lumières et de la Révolution, avec en plus, à l'époque, une forte influence marxiste au niveau des professeurs. Moi, j'ai eu plusieurs professeurs communistes au lycée. J'étais au lycée Henri Poincaré à Nancy. Et pendant 3 ans, j'ai eu le professeur principal, qui était le professeur de latin français, qui était excellent, mais qui était membre du Parti communiste. Et donc il nous a donné le goût de la littérature, et en particulier des Lumières. 60年代、つまり当時の教育はかなり非常に啓蒙思想
と革命思想の影響を受けて支配されていました。現代に至ってそれは変わらないんですけれども、これに加えて私の、教育を受けた時代の時、教師たちの多くはマルクス主義者、あるいは共産主義者の影響を強く受けていました。例えば、私のその時ラテン語とフランス語の優秀な先生がいましたけれども、共産党の一員でした。それは普通なことでした。彼は、生徒だった私たちに文芸、特に啓蒙思想の関心を与えました。Alors, à cette époque, je me souviens avoir beaucoup aimé, par exemple, les contes philosophiques de Voltaire, en particulier Candide. Et bien entendu, notre professeur nous avait fait étudier les différentes luttes de Voltaire contre les décisions de justice qu'on appelle les affaires Calas, Sirven et Labarre, qui permettaient d'attaquer l'Église catholique. Donc, j'ai aussi beaucoup aimé Diderot, et je me souviens en particulier de son roman Jacques le Fataliste et son maître. J'ai moins aimé Rousseau parce que je n'acceptais pas l'idée que l'homme est naturellement bon et que la société le corrompt. 私は、受けた教育では、啓蒙思想のいろんなことが教えられましたけれども、まずヴォルテアの、小説、哲学的な小説が、紹介されて、特にカンディードが私にとってとても好きでした。それを覚えています。当然、あの時の私たちの先生は、ヴォルテアがやったその、アンシアンレジム、昔のフランスにおける司法の判決のために戦ったヴォルテール、を紹介して、そしてその当時のカラス事件、シブレン事件、ラバー事件などを勉強、しました。それらの事件は、当時においても、そして私の時においても、カトリック教会を攻撃するために武器として使われて、その教育の中に教え叩き込まれました。すみません。この他にディドロも、かなり、教えられて、私を覚えているのは運命論者ジャックとその囚人という、書物を、好きだったことを覚えています。ルーソーに関して、個人的にそれほど、好きになれなくて、なぜかというと、彼はその本来人間が善良だとしているんですけれども、そして社会によって人間が堕落していくということとするルーソーの思想は私にとってどうしても納得いけなかったので、あまり好きになれなかったんです。Alors, bon, je vais rajouter donc c'était une littérature à l'époque jeune adolescent qui était très séduisante. Mais après, en me plongeant dans la vie de ces personnages, Voltaire, Diderot, Rousseau, j'ai découvert que leur vie privée était beaucoup moins remarquable et séduisante que les idées qu'ils développaient. D'ailleurs, ils vivaient en général en contradiction des idées philosophiques qu'ils annonçaient. でそれは、教育の私は子供の時代でしたけれども、やっぱりそういったような小説など啓蒙思想家の書物を読んでいくと、言葉が非常にきれいなので、そして子供なので、よく人生は分からないので、そのきれいな言葉に負けて、関心を持ったんですけれども、大人になっていくと啓蒙思想のその本当にあったその彼がその啓蒙思想家たちがどういったような生活をやってたか、どういったような人生をたどったかを知った時に、やっぱりいろいろ私は啓蒙思想に対して変わりました。というのも、その啓蒙思想家たちが書いているものと全く違って、彼らの生活が汚いところが
多くて、やっぱり悪い人生をたどっていくことをしたときに、ちょっとあれだなと思って、少しずつ変わりました。Donc cet enseignement que j'ai reçu au collège, au lycée, était basé sur, et il est toujours basé sur les lumières et l'exaltation de la Révolution, et qui a été imposé à partir de 1880 par la Troisième République pour asseoir le régime républicain, empêcher le retour de la monarchie et lutter contre l'Église catholique. Donc les attaques contre l'Église en tant que catholique me gênaient, en tant que catholique pratiquant, mais j'étais plutôt admiratif donc des qualités littéraires des écrivains des Lumières. Et mes parents étaient gaullistes, catholiques conservateurs. Bien entendu, ils réprouvaient les excès de la Révolution, mais ne remettaient pas, enfin acceptaient le régime républicain. 要約すると、こういったような教育は、公教育は啓蒙思想と、革命のフランス革命の宣言に基づいていました。そしてこの公教育はフランスにおいて1880年代の時に確立しました。というのも、その時第三共和制が、設立されて、そしてこういったような、共和主義的な教育が強制的に導入されました。フランス人のすべての子供にそういった啓蒙思想、そして革命は素晴らしいことだということを教えたたき込むためでした。そして、カトリック教会を敵にしてカトリック教会を攻撃するためにもそういったような公教育が、確立されました。共和制によって。また、王政復興を永遠に無理にするためにも、その公教育に期待されました。私はもちろんずっと、カトリックの家庭に育たれたので、カトリックの掟を守る、カトリック信徒として学校での授業の中に、その教育が、を受けて当惑されていたものの、つまりカトリックがずっと非難されていたので、それはちょっと、私にとって嫌でしたけれども、でも一応また子供の時代、啓蒙思想の作家の書物を見て、その文学的な才能がかなりあるなと思って尊敬していました。私の両親は、ドゴール派でありましたが、また、保守者のものでした。両親はフランス革命について恐怖政治をかなり非常に非難していたんですけれども、共和制、自体を一応、受け入れていました。Voilà. Alors il se trouve que j'ai deux passions qui sont l'histoire et la religion. Donc je passe la grande partie de mon temps libre à lire des livres sur l'histoire et la religion. Et catholique pratiquant, j'ai vécu avec espoir le Concile Vatican II, dont j'ai été rapidement déçu suite aux excès commis par certains prêtres et certains fidèles. Alors j'ai vécu mai 68, j'avais 20 ans, et ça m'a profondément marqué. J'étais étudiant et je n'ai pas adhéré du tout à ce mouvement. J'étais tout à fait contre ce mouvement anarchique qui amenait le désordre. Et sur le plan de la foi, c'est une époque où j'étais un peu perdu, par l'évolution de l'Église. 私は、熱が2つあります。歴史と宗教です。まず、私はその主義を守るカトリック信徒として第2バチカン公会議60年代にありましたけれども、第2バチカン公会議に期待を持ってその公会議を見守りましたが、その結果多くの信徒や司祭による行き過ぎの行為あるいは悪用いろいろ見てきましたけれども、早速失望しました。そして68年の5月危機
も私は経験しまして、その時深い、非常に印象に残って大事な出来事でした。当時私はちょうど20歳でした。大学生だった私は、その乱脈をもたらすこの無秩序な運動に反対していました、最初から。しかしながら信仰の面で私はちょっと、かなり迷ってた時代でした。カトリック教会の変化、を見て、経験して、戸惑わされていました。Voilà, et il se trouve que quelques années plus tard, au début des années 70, par une amie étudiante avec moi, j'ai été mis en contact avec un groupe de jeunes monarchistes qui suivaient un prêtre traditionnaliste et donc maurassien, et qui était extrêmement critique sur le Concile Vatican II et en particulier le pape Paul VI. Et cet ami m'a offert les œuvres de Maurras, enfin une partie des œuvres de Maurras qui avaient été rééditées à ce moment-là. Et donc j'ai découvert avec beaucoup d'intérêt l'empirisme organisateur, le pays réel face au pays légal. Et puis j'ai lu aussi l'histoire de France de Jacques Bainville, qui est un des plus grands historiens français. Et je me suis aussi beaucoup intéressé à l'histoire de l'Église et tout ça m'a profondément marqué. 数年後、1970年代の初め頃、私は応答派のグループと出会いました。そこは第二バチカン公会議の改革を非難し、そしてモラスの思想を捧げて、そして聖殿、カトリックの聖殿の信仰を守っていた司祭の周りにいたカトリックの団体でしたが、それは女性の友達から紹介されて、そしてその友達から当時ちょうど副藩となったモラスの名作をもらって、それを興味深く読み込みました。非常に印象に残って、そのおかげでいろいろ勉強になりましたが、例えば有名なモラスの概念になりますが、l'empirisme organisateur、秩序づける経験主義、あるいはle pays réel et le pays légal、現実の国と法律上の国との違いとか、いろいろ印象に残りました。またその頃、フランスでは偉大な歴史家であるジャック・バンヴィルのフランス史という名作、彼の名作も読んで、いろんな教会と歴史とについていろいろ勉強できました。Voilà, donc ça m'a marqué profondément et maintenant, depuis cette époque, donc ça remonte à presque 50 ans, enfin un petit peu loin, je ne peux plus avoir la même vision de la République et de la France marquée par Maurras. Donc, à vue humaine, malheureusement, je n'espère pas une restauration de la monarchie, sauf miracle, en France, mais je suis convaincu que la fin de la monarchie est un drame pour la France. Et je pense que le Japon a beaucoup de chance d'avoir toujours un système monarchique qui nous préserve de beaucoup de malheurs. Et en France, on a coutume de parler des 40 rois qui en 1000 ans ont fait la France. Mais depuis la Révolution de 1789, donc ça fait 230 ans, la France a connu une instabilité politique chronique, 11 régimes politiques en 230 ans, après 1000 ans, même plus de stabilité. Donc on en est à la 5e République, que l'on croyait solide, mais à force de révision constitutionnelle, de soumission à l'Union européenne, le régime est en train de s'écrouler. Nous avons pratiquement perdu notre souveraineté,
Et heureusement, le Japon a gardé la sienne. Le Japon a des frontières, le Japon a une monnaie, ce n'est plus notre cas. Et actuellement, nous subissons une invasion migratoire islamique qui peut être mortelle pour notre pays. これらの勉強によって私は深い印象を受けました。そして、現実的に見るとおそらく私は死ぬまで奇跡がない限りフランスには王政復興は厳しいでしょうが、王政の崩壊は間違いなくフランスにとって悲劇だったと確信しています。想像してください。1000年間以上の間に、フランスを作り上げた40人以上の歴代国王が、フランスを統治しました。しかしながら革命が起きてからフランスは慢性な不安定な政治ばかりは続いています。230年間の間、まず少なくとも11の違う国政政体が相次ぎました。君主制、王政、帝政、共和制、いろいろありましたけれども、1000年ほど、一回も一度も変わらなかったのに、そして現在、丈夫だとみんな思ってたその第5共和制ですら、崩れつつあります。なぜなら多数な憲法改正や欧州連合への服従などによって第5共和制も滅びかけています。正直に言ってフランスはもう主権を失っています。そこはまだ日本にまだ残ってて非常に保っていることが良いことです。つまりそれはみんなご存知のようにフランスにはもう通貨もありません。国境もあります。国境もありません。日本には通貨と国境が残って幸せなことだと思います。そして皇室もあって非常に幸せなことだと思います。で、そして最後に移民のことですね。そして現在移民の問題ありますが、フランスの移民の問題はフランスを破滅する危険を持ってて、つまりイスラム教徒の侵略という問題に直面しています。母国の危険があります。Alors j'avoue que de façon un peu naïve, jusqu'à l'élection de Nicolas Sarkozy en 2007, je pensais encore qu'un redressement par la République était possible. Mais Sarkozy a beaucoup déçu, il a beaucoup promis, il a beaucoup déçu. Ensuite, nous avons eu le président Hollande qui était une véritable catastrophe, nullité. Et maintenant, nous avons Macron qui parle beaucoup, mais qui est incapable de redresser la situation. Donc, si on regarde un peu l'histoire des républiques en France, toutes ont mal fini. La première et la deuxième ont fini par un coup d'État. Napoléon Bonaparte, puis Louis-Napoléon pour la Deuxième République. La troisième a terminé par la défaite de 1940. La quatrième à cause de la guerre d'Algérie. Et la cinquième va sans doute ou peut-être s'écrouler à cause du problème de l'immigration et du terrorisme. Et donc si je regarde, en parlant avec Paul, les 10 premières années de la Ve République ont été efficaces, hein, et un gouvernement qui vraiment défendait les intérêts de la France, et la France était prospère à l'époque, mais si on regarde bien, c'est qu'en fait, De Gaulle n'a pas suivi les principes révolutionnaires pendant les 10 ans où il était au pouvoir. Il était d'ailleurs un maurassien caché peut-être, mais très influencé par Maurras.
で、恥ずかしい話にもなるかもしれませんけど、私は2007年まで一応共和制がなんとか、そのフランスの難局を、乗り越えられると思っていました。しかしながら、2007年の時、サルコジー、ニコラ・サルコジー大統領は、当選されて、非常に、がっかりしました。サルコジーは、私を失望、しました。失望しました。そしてその次の大統領、オランド大統領がいましたが、彼は本当に、大変で人間だったというか、もう状況を全く立ち直れない状況にまで、フランスを落として、そして今、現政権であるマクロンがいろいろ話してますけれども、全く何もやってなくて、もうあまり、どうしようもなくなりました。で、こういうふうに歴史を見ていくと、私はちょっとその50年前のフランスでの前の50年を振り返って、そしてその前の歴史を振り返ってこういうふうに確認できました。フランスではその革命以降、共和制の歴史を見ていくと、全ての共和制は悲惨な終末を経験しました。第一共和制と第二共和制はクーデターで、崩壊されました。つまりナポレオン・ボナパルト、そして第二共和制の時そのルイ・ボナパルト、帝政になっていきました。第三共和制は、凄まじい敗北によって終わりました。1940年の、フランスの敗北によって終わりました。第四共和制はアルジェリアにおける戦争に応じることができなくて、終わりました。で、それはおそらくの話なんですけど、第五共和制はこのまま続くと、移民の問題あるいはテロの問題で、終わるでしょう。で、いろんな、なぜ最初第五共和制はうまくいったかということといえば、共和制だったからのではなくて、やはり、デゴールが統治した時期、つまり1958年から1968年まで、一応第五共和制はうまく機能していたことは事実です。でもそれは全く共和制と関係なくて、逆にデゴールが全く革命思想あるいは、近代的な原則を、踏むことがなかったからこそ、逆に彼は非常にモラス思想を受けていたからこそ、そういったような王党派的な政策をやってた分、うまくいきました。Alors, une chose, j'ai été très surpris d'une chose quand j'ai commencé à discuter avec des Maurrassiens, c'est qu'ils étaient contre les droits de l'homme. C'était une grosse surprise pour moi parce que j'imaginais que tout le monde était pour les droits de l'homme. Qui peut être contre les droits de l'homme? Et donc, bon, j'ai étudié un peu, et la Déclaration des droits de l'homme et du citoyen date des premiers mois de la Révolution. En fait, c'est très tôt, 26 août 1789. Et ça vient vraiment des Lumières, c'est le fruit des Lumières. Or, 4 ans après, ces mêmes révolutionnaires qui avaient déclaré les droits de l'homme déclenchaient la terreur et assassinaient tous leurs opposants politiques. Ils massacraient, y compris des populations comme en Vendée ou lors du siège de Lyon. Et ces révolutionnaires de la terreur, 1793, ont servi de modèle à la Commune de Paris, puis à la révolution bolchevique en Russie. Donc si les Lumières ont vu le jour comme mouvement philosophique, bientôt elles devinrent une idéologie, étant donné qu'elles proclamèrent dès le premier moment la haine contre tout ordre religieux et social existant. 私はモーラ思想の
をたしなむ人々と初めて出会った時、非常に驚いたことがありました。彼らは正面から人権を否定してたところが驚きました。私は共和制的な教育を受けてたので、素直にみんな人権が素晴らしいことだと評価するだろうと思ってたんですけれども、でも初めてその応答派の人々と出会って人権が正面から否定されることをちょっとびっくりして、でその分あと、その人権についてちょっと勉強しました。ご存知のように人間および市民の権利の宣言はフランス革命の最初の頃、非常に早い段階で発表されました。宣言されました。それは1789年8月26日の時でした。まさにそういったような人権の宣言は啓蒙思想の産物です。ただし同じその人権宣言を発表した同じ人々が同じ革命家4年後の1793年、恐怖政治を敷いた。そして革命に反対する人々を皆殺しにしました。例えばヴァンデでの根絶政策、破滅政策、あるいはリヨン、私はリヨンに長く住んでたんですけど、リヨンが抵抗して負けた時に皆殺しする政策など、そして、私は勉強をし続けて、パリコミュンの時、あるいはロシアボルシェビク革命の時、それらの革命家がフランス革命を模範にして、人権を模範にしてその革命を起こしたことを知ったんです。それは問題だなと思ったんですけど、最初に啓蒙思想は自称して哲学的な運動だけだと自称していたんですけれども、その産物、その生んだ産物、その生んだ歴史を見ると、既存の社会的な秩序と宗教的な秩序を破壊するということをしています。ですからもう啓蒙思想は単なる哲学ではなくて、革命になってすぐ全体主義的なイデオロギーになっていると分かりました。Donc, pour tous les démocrates, si on se déclare démocrate, la référence aux droits de l'homme est obligatoire. Or, on assiste de plus en plus à une dérive de la notion des droits de l'homme et qui en fait amène à la destruction des sociétés. C'est Chesterton, un auteur anglais, qui disait que ce sont des vertus chrétiennes qui sont devenues folles. Et on le voit maintenant avec les droits LGBT, le féminisme, le racialisme, etc. On est dans une dérive complète, absolument destructrice. Et donc, pour citer un exemple, par exemple celui de l'immigration, donc nous avons perdu en France, malheureusement, notre souveraineté, et nos dirigeants politiques sont dans l'incapacité d'agir parce que dès qu'ils prennent une décision ou votent une loi, elle peut être contestée et annulée par la Cour européenne des droits de l'homme, par le Conseil constitutionnel français, le Conseil d'État et les divers tribunaux qui sont saisis par les associations. Donc, par exemple, contrairement au Japon, nous recevons énormément d'immigrés clandestins qui sont pas autorisés à rentrer sur notre territoire, et également de personnes qui demandent l'asile politique. Donc en 2020, il y a 70 000 personnes qui ont demandé l'asile en France, il y en a 20% qui ont été acceptés. Donc les 80% refusés auraient dû quitter la France. Les seuls 5% ont été expulsés. Et ça ne se passe pas comme ça au Japon. Les autres sont restés clandestinement en France, et ils s'ajoutent aux autres immigrés clandestins et leur nombre grandit de plus en plus.
cette situation dure depuis des années. Et donc avec des conséquences sociales. D'abord, ces personnes vivent une vie extrêmement difficile. Humainement, c'est tout à fait lamentable. Conséquences sociales, chômage, insécurité. Donc c'est une source d'insécurité et de violence. Et l'État est totalement impuissant. Hein. Et donc c'est une situation qu'on ne peut pas imaginer ici. Hein. Mais nous, en tant qu'étrangers vivant régulièrement au Japon, on apprécie de vivre dans un pays qui contrôle ses frontières. Donc, bon, on pourrait en parler, citer beaucoup d'autres exemples, mais je vais m'arrêter là. Et donc, ma conclusion, c'est on est bien obligé de reconnaître le rôle destructeur des Lumières, et il faut qu'on essaye, en Europe, en France, de revenir à une société qui est basée sur l'autorité, la sécurité, l'identité et la souveraineté. Et je dirais ceci, bien entendu, en tant que catholique, mais on doit pouvoir s'associer à des personnes qui ne sont pas chrétiennes, hein, et rebâtir une société basée sur l'autorité, la sécurité, l'identité et la souveraineté. さて、現在、リベラルの人々あるいは、民主主義を是に知る人々なら、必ず人権を、称賛するのは当たり前のことだと思いますが、今になって現代ではどんどん人権という言葉は空っぽの観念になってて、どういう意味になっているか不明だと思います。で、そういったような人権の思想はますます社会に破壊をもたらすような概念になっていることも事実だと思います。非常に人権の思想を、積極的に取り入れたフランス共和制において、結果として現在、フランスは自分の主権を失いました。また、指導者たちも、もう指導者でなくなって自立に、統治できなくなっています。しかもない国境もない。すべてにおいて欧州の、人権裁判所あるいはフランスにある、憲法評議会あるいは、国務院あるいは何らかの、人権のなんか、団体とかによる、提訴があれば、それぞれの指導者の形態は、抗議されて破棄されることは、可能となっています。そして実際に、本来ならばやるべきことはもうできなくなっています。そしてまだ、現在フランスでは移民は非常に問題になっています。一番大きな問題になるかもしれませんでしょう。ちょっと事例を挙げますけれども、2020年、去年ですね、フランスに来てその政治的な理由で保護権を求めた移民が7万人いました。その7万人のうちに、それはいわゆるその、政治的な理由で保護権を求めた人々だけですね。全体では、もっといます。40万人ぐらいいますね、毎年。で、その7万人のうちに2割ぐらい評価されました。その保護権は認められて獲得できて、いわゆるその合法的にフランスに来てもよいということになりました。しかし、その断られた8割の中に 5% だけが追放されました。フランスから。8割の人々はその許可、フランスに滞在する許可を得ないで、本来ならばフランスを出なければならないんですけど、5% しか国外追放されなかったわけです。
その75%の残りはフランスのままに違法的に滞在してて、でも国家は何もやってないわけですけど、そして、それは単なる一例だけなんですけど、実はその違法的な密入移民がフランスでは非常に多いわけです。この状況はいわゆるその一時的じゃなくて、もう長年続いて、その数が、どんどん増えていきます。膨大もう全体の人口の2割ぐらい、3割ぐらい。わからない。ぐらいですね。で、いろんなもちろん問題になって、失業と治安は悪化するのも当然ですが、そして社会への弊害も多くあります。そしてそれらの違法的な移民もいろんな厳しい目に合わせられて、みんなにとって大変です。そしてフランス政府は完全に無力になったし、何もやろうともしないんです。そしてそれは日本では想像できないと思いますけれども、私は長く日本に、外国人として、合法的に住んでいる人として、日本は自分の国境をしっかりと守っていることはありがたいことです。これは一例だけなんですけど、やはりその全ては啓蒙思想の産物であって、つまり啓蒙思想がどれほど破壊的な思想であることが、皆お分かりだと思います。そして啓蒙思想は破壊的な役割を担ったことも認めるべきでしょう。そしてこれから何か回復しようと本格的に思うのなら、権威ですね、権威、オートリティですね、治安、それからアイデンティティ、それから主権に基づく社会に戻る必要があると認めるべきでしょう。そしてこれはカトリック信徒として当然のことであるはずなんですけれども、自然法的な常識なので、カトリック信徒ではないとしても、そういったような自然法的なことを守るために手を込めるはずです。ありがとうございました。最初はありがとうございました。Ah oui, après, on ne sait pas. Après les questions, on fera. Après. L'atométrie. Après, c'est dommage, c'était tout frais. On peut. Bah, si tu veux. Ah, une question. Ouais. J'ai souvent avec Totsu. J'aurais préféré, puisqu'on est dans le Ouais, vas-y. flot de l'action. Bon, tout d'abord, Michel, comme d'habitude, On est d'accord. exactement 200% dans la lignée de ce que j'ai toujours pensé. Oui. Mais comme tu le sais, puisqu'on se connaît maintenant très bien, avec un parcours très différent du tien. Par exemple, moi, j'ai jamais eu Maurras. Et chaque fois que j'en entends parler, je constate qu'une chose, c'est que je pense strictement la même chose. Il faut que tu me dises alors. Voilà. Je voulais juste faire une remarque. Alors, comme toi, j'ai un parcours aussi qui a évolué. J'étais un moment très républicain, comme tous les gens, à peu près de 20 ans en France. Puisqu'on est tellement asséné d'idées avec ça, et ça nous semble être une vertu naturelle que d'avoir cette soi-disant démocratie, etc., etc. Ça fait maintenant plus de 20 ans que je vis dans un pays qui n'est pas une république, c'est-à-dire le Japon, et je constate qu'en fait la République est véritablement un piège. Donc je ne suis plus républicain, ça c'est certain. Ce qui ne veut pas dire pour autant que je crois à un retour de la monarchie, mais ce n'est pas une question de croire, parce que tu as dit tout à l'heure, je ne crois pas au retour de la monarchie. Comme toi, je vais dire, je n'en vois pas les signes en France. C'est vrai. Pourtant, il y a une chose qui m'a interpellé assez récemment. J'avais partagé un article avec Paul, il s'en souvient peut-être. C'est ce qui se passe en Russie. Il y a 20 ans, moins de 5% des Russes pensaient que la monarchie pourrait être un retour. Aujourd'hui, ils sont plus d'un tiers. Et les moins de 30 ans, c'est 46% qui souhaitent le retour du tsar. En 20 ans, il y a eu un changement considérable. Donc, je veux dire, on n'en voit pas les signes.
mais on ne sait absolument pas ce que peuvent nous réserver les 5, 10, 15 ou 20 ans qui viennent. Puis le miracle, ça existe. Oui, enfin, on peut appeler ça. Ouais, oui, bien sûr, mais je veux dire, l'évolution d'une situation, on n'en voit pas les signes, ça c'est certain. Maintenant, dire, c'est pas une question de croire ou pas croire que la monarchie peut revenir ou pas. Personnellement, j'ai même pas d'opinion sur le sujet. Peut-être que ce serait autre chose, tout dépend de ce que Dieu veut. Mais bon, voilà, c'était simplement la remarque que je voulais faire. Et puis préciser qu'on voit en Russie un changement incroyable qu'on n'aurait jamais imaginé il y a encore 10 ans. Et ils auront peut-être Poutine premier. Vladimir. Ils auront peut-être Poutine premier ou Vladimir, je ne sais pas combien. Non, apparemment il y a un prénom là qui est déjà cité. Il s'appelle. Je sais plus. Parce que les Romanov, il ne doit pas en rester beaucoup. Si, il y a un amitié de Romanov. Tu vas peut-être s'appelle- résumer ce que dit notre ami là. Non, il y a- 質問をちょっと簡単に要約します。質問ではない。ジョージ・ロマノフ。コメントそうです。コメントですね、感想ですね、質問というより。そう、ミシェルさんとの昔からの友達である私なんですけれども、非常にミシェルさんの言っていることは完全に同感しています。私自身、モーラスを読んだことはないんですけれども、私も子供の時から公教育でその共和主義は絶対なことであるかのように教え込まれたものなんですから、長く別の可能性があるということすら知らなかったんですけれども、20年前から日本に住んでて、いわゆるその共和制ではない日本に住んでて、どれほどそれは幸せなことも感じられて、で、いずれかモーラスを読んでいきたいと思います。ロシア、そう。で、あと、そうですね、フランスにおいて、王政復興の可能性は現実的ではないというような話があったと思いますけれども、私は付け加えたいのは、それはそうでもないかもしれないということで、いわゆるそのロシアであることです。いわゆる、20年前のロシアでは、ロシアにおいて帝政復興を望んでた人々はごく少なかったわけです。5%ぐらい。5%以下。で、現代になってある調査によれば、3分の1帝政若者では 46%。そう、全体では3分の1帝政復興を望んで、若手なら46%。そう、そういうようなものはかなり早く変わるでしょうから。ということは現在は見えないですね、そのようなそうですね。ですが、信じることじゃないと思います。起きうるわけですね。政治には無理がないという。ありがとうございます。ありがとうございます。